Viewers kümtsü lau, Merry Christmas. Lo kivi pa thapesü tsani. Ningu ghenguno video hipau no ashe khau shighi, 2025 ghenguno nongu kolo shighani. Alhou tsa lakhi ningu ghaksa jepu ampe hipau ashe hoveni shi akeu ye, xüpove keu tsala ghiliqo ye kümsüna velo. Nye tipau lo jupukupzü video hipau mlapüzü hipau no ampe hipau ghenguno ashe kho shiveni shi. Xüpove keu tsala ghiliqo ye kümsüna velo. Kungu pove keu tsala ye eno xüpove keu ye nono keu keu ghola lono pukapütsa namu ideo tipau ye akiniu shou make. Tighenguno xüpove keu tsala ye tipau ye kümsüna vekeu eno kümsüna vepeni ke Bible lono tishi pepani. Paul no Philippian akedo 3 ajo 11 lo pikeu no ino thime lakhi hipau shicheni. Ithikau keu wove keno kümsüna vecheni. Eno azü keu ani keno tikitau tonike ucheni. Paul no pike ino thime lakhi shicheni. Aküxü lo shikepu, mlakepu, tom aghilvi. Ikemu Alhou tsa no pikeu no, keu wove keno, tipau ye palokutove no, pove no, ighinikeu tsala keu shou masa keno, tikitau ha masa keu hipau no Alhou tsala. Paul, Apostle Paul no hipau kapesü Philippian akuko vilo pepani. Tighenguno ninguno akivi mlalo pepaghi lo, akivi mlalo pepaghi molo kemu 2025 ye ashe khashila. Atsala hamtikau ye ningu ye ampe akitheu lo ilonya. Tighenguno ampe akitheu lo ilonike ghenguno thime pungu ino Alhou tsa vecheo no ningu shikumtonike ghenguno shighani. Atughu ye aküpülümi eno Christian lakhi ye aküxü kimiji xüpu xümasa ke. Aküxü kimiji. Goal setting epeni. Akimiji xüpu xükeu. Ayeghi lo timi no shinshikeu eno mlalo masa keu ye kümzap khani. Ikemu kutomo gholo khipau no akhoto keno noye tipau kimchilu masa ke. Hipau kapesü kimiyemi no majoring the minor. Akhoto kumo kapesü akhoto shipe thakeu. Tiye aküxü kimiji lo tiye tokümla pu eno tiye akimiji khümo keu küxü ke. Khuno kono akhoto kumo kapesü akhoto shi aküxü lo peitha cheni keno. Tipau no küxü lo ye tokulu khilemu kaneni. Tighenguno atughu shi aküxü kimiji khenikeu tipau no number one shi ningu no tichuluni sheni. Mathi 6:33 lo pikeu no, atughu shi Alhou ye kipe eno pa mikucho paghi phuluvelo epeni. Alhou tsa no khipau no atughu shilo epikeno tipau atughu shi masa ke. Tighenguno atughu shi Alhou ye kipe eno pa mikucho pikeu ye akika kha lakhi lo Alhou ye kipe lakhi lo tile akika wa cheni ke. Tighenguno akika kha lo eno Alhou kika kha lo ye akikau ye Ampeu Jisü Khristo no akikau ke. Tighenguno no ye oküxü lo thoka jeli kümtsü aghilvi, shikepu aghilvi kemu kümtsü dolo akhoto ye Ampeu Jisü Khristo khu Pa kakhala pano akükau keno, noye pa khu keno ithima shakeu tipau no atughu ke. Tipau no priority ke, ike tighono tipau ninguno tipau pikile lo. Mathi 16, ajo 26 no pikeu no, timi lakhi no ayekha kütsü pau shiveno, pa ghungu pahave ye kiu ala ankea ipi pai. Piketo ayeghi hipau lo xikelo aküpüghü akimiji mlama shakeu kümtsa panye kemu, Ampeu Jisü Khristo khu keno ithi. Eno pa ye kipelo, noye tile khuvenkeu kimiji nono tipau, khakütha shiluvekeu tipau pano atughu ke. Tishimaye, nono ayeghi hipau lo, thoka jeli kümtsü pesü, ayekha babu pesü, o shive aghi nono o ghungu pahave ye, o ngulo pahave ye. Tiye kiu nomu tipau thela, tipau thela, otsü kemu kake. Tighono Christian lakhi küxü kimiji ye, aka wovenkeu khivenkeu, kiu wovenkeu no tipau kümsüna venkeu, eno ighinkeu kimiji akhoto shinkeu, Alhou kapra khoto shinkeu, eno o ghungu khalve masa keu tipau kimiji no tina akhoto ke. Tighono, tini nguno akini tipau tini aküthü. Hilai point hipau kholo aküthü ye, Colossian 3 ajo 2 lono pikeu no, kungu thime akhoto shi kümsüpku alo. Consider the things above. Kungu lo kula ke Ampeu gholo khuvenkeu. Kungu thime kapasü akhoto shi leveni. Tighono piketoi priority, mlama shakeu, shima shakeu. Kha nge ghono tipau kümtsü akimiji ankemu, akha hipau lo thave cheve keu. Khilau veno nkeno, kungu akütau o kimiji akhoto shi tipau, jupukunkeu tipau no akhoto ke. Lesho lo 9, ajo 10 lo pikeu no, timi küxü ahiagho Ampeu lhotsüni. Tsala nemu aka kumta kinamu Ampeu lhotache. Tighono Alhou tsala pepa ketoi timi küxü ye khoni. Ikemu eternity, pula kujo küxü ye ashekha aghile kha keu ke. Tighono ayeghi hipau küxü kha kelo no, kungu lo khuvenkeu tipau kimiji no, o kimiji o küpülo eno tipau no akhoto ke, tipau lo kümsüra pension. Tipau no akhi kimiji gholo tina atughu ke, akhi kimiji khikeu kungu akütau, eno Alhou thime akhoto shi kümsükeu tipau no akhoto lakhi. Akiniu ninguno akhoto shi akeu ye, Ampeu oveni shiva. Eno Ampeu akithe shiva, tighono akhoto ni küxü lo, Christian mi küxü lo akhoto shi akeu ye, timi kipimi khive tsünkeu. So, letting go of the past. Kiu wove akeno, wove pu, wove keu lo kila. Eno wove khipo ve keu lo. Nono timi lo shipsa papa nemi de ma. Timi lo mlo shipsa papa kina mo akini khile mi ma kya. Tighono opele no eno ninguno ithima sa keu ye. Timi kipimi khive tsüpu. Timi kha khive pu. Timi kha thave pa keu tipau lono palo kutove masa ke. Timi kunono Christian kunono palo kutokeu küxü khichemo keno. Tipau no khilo ye khilemu tokulu kahane. Luke, akedo 23 ajo 34 lo. Jisü no cross lo pa ye dakemi ghenguno atsa pikeu ye apu vilo shipe, "Father, forgive them, for they do not know what they do." Apu vilo panongu kipimi khive tsülo, kongu panongu ye, panongu no kiu shi angina ithamo ke. Ayeghi lo kümtsü dolo kusho kütsü ye hipau ke. Ikemu to kümla pu ye kumo ke. Jisü Khristo kapasü cross lo Ye da vekemi ghenguno, pa na, pa ye da pithivekemi ghenguno, Apu vilo khukeu no, panongu ye kushangi lo mtha ghenguno, panongu kipmi khive tsülo ipi atsa tipau ke. Tighenguno Ampeu Jisü ye, pa na akipmi khive tsü keghenguno, timi khine khive tsü keghenguno, pa ye Apu ajeu ishi ajukuvü lo ani. Alhou no pa khakhe keu ye, pa na timi khine eno kipmi pa khive tsü keghenguno, Alhou no pa khakhe keu ninguno ithulu ani. Ninguno, Ephesian 4 aro 36, 26 lo shitoi, 4:26 lo. Khilemu, khetsüne pelono omlo kighide shou ye khishi lo pekelo pen. Pa ta kikiye, nono timi lo shipüsa vekelo, timi no omlo shipüsa vekelo, atsala tipau vechemo no akipmi khikile vele kipsa ke. Ningu ye atsala tsa kumai. Akhitsa kumai. Ikemu Ampeu kubuju lo, eno Ampeu kutomo, timi no ningu lo shipüsa vekelo, ningu kipmi khitsü mla keu, tipau xapüsü akha thakhala khikeme. Ipüzü palo kutomo mla keu. Tighenguno timi titoi keu ye, eno ningu titoi khichekemi qo ye, akha, aghungu khila thungkeu lo greatest hindrance. Akha la thungkeu akipulu khila lakhi khagholo tipau no akijeu ke. Ipu timi khine khive tsümo keu ye spiritual sickness ke, aghungu kishi ke. Tighenguno timi pelono nono timi tipau lo uma sa kepu kumai. Ikemu khou no omlo shipüsa vekeno, kheu vecho no omlo kümla keu angina, kheu no nono kheu kipmi khive tsü mla keu angina, nono khwakhine pu, pa momu lije kupzü, atsala hipau lono, oche lono, ina timi hipau kipmi khive tsü ani ipi akighi shiva na pa ye. No ye, aghungu khila timi tipau kha thape pa keu, akhu shipe pa keu, timi tipau no ye kha khiva ke. Nono pa kipmi khive tsü ketoi, pa khine khive tsü ketoi, Alhou ghi o khine eno kipmi khive tsü nani pi, Alhou no atsa tipau kuchou ye süla ningu shikavai. Ninguno India lo, 1999 mpe lo, Graham Staines and family ye, Orissa lo, apugha kupmi qo gholo missionary shicheke. Ikemu 1999 mpe lo, Bajrang Dal lo, Ampemi qo no Hindu fanatic qo no, akhoto shi, timi lakhi baje, Dara Singh epikeu tipau no sasü, gari lo zakelo no, Graham Staines eno panapu kini akha no gari lono piti khiveke. Ikemu Graham Staines pa nipu no, aye khakizü lono, Ampeu Jisü no shipe pa, shipe piye pa keu kikhi lono, ino Bajrang Dal, eno Dara Singh, eno timi toqo kipmi khive tsü ani ipi Graham Staines no 1999 lo pikeu aye khana tipau no akichi khipe pa. Ningu Jisü kipulu mite ono, kusho kütsükemu pano shipe pa ketoi, Ampe hipau wengi uno kutowa keu nono khwana mlo shipüsa pa ki nono khwana vecho no mlo kümla keu agnamu timi khine khive tsü pu palo kutove pu Ampe akitheu lo omo committee si lo aye no ye Alhou lono kükümgha kije ithulu nation. Ninguno hipau mpe lo Charles Kirk vekhive keu no qo ithulu, ningu kümtsü no ithulu. Eno Charlie Kirk hipau nipu Erika Kirk no timi kheu no li kimi vekhive keu no, Alhou je lono Jisü Khristo no shipe piye keu kikhi lono, pa kipmi khive tsü ani ipi aye khakizü lono, atsa tipau pikhi keu ye tiye, Ampeu Jisü pulu chekemi ke, Jisü pape ghi tipau shilu ani ke tighenguno, no ghi, eno ni ghi, eno ningu kümtsü, tihu toi, shilu masa keu ningu ghono akhoto shi. Ephesian 4, ajo 31 lo, unforgiving spirit, timi khine khive tsü mla keu, timi kipmi khive tsü mla keu, eno bitterness, timi shou akükümsü lo ighono khukimji shighi, amlo kemlaghi, khichekeu ye veke toi, Alhou khila tiye thulu nikeu ighono kusho tsüpani. Ipu, timi khine khile tsünikeu, timi kipimi khile tsünikeu ye, no kuma pa ye ozüqho lo khuno mumla mla ke. Nono khuju amlo kemla na ingena, tiba ye oli khena timi, tiba khokho na inge tono, tiye Alhou mu khokho chumla ke. Ikemu nono, Jisü jelo no, pali, palo kutove, akipimi khile tsa ye. Tiba huno, no ye amlo kikhi, amo khomthi, alo kivi shikeu, Kristo timi shimna inge tono, tiba pesü pikle na. Ninguno Genesis akedo 50 aro 20 lo ithulu nikeu ye, Joseph no pe, pa chikizümiqo vilo, nongu no ishou mla keu ye, nongu ye amlo alomo keu alhoksa küdau no ilau mla ke. Nongu ye alhoksa küdau no ilau mla ke. Ikemu Alhou no tipau khapesü akivi pulo süvesü ke. Tishikeu vecheono. Ipelono timi khetoni asale paveni shiakeu lono khalpeni keghono atughishi ipelono iki Egypt lo, Pharaoh gholo Ampeu shilaghi pekepi. Joseph no pamu noqo zülono atsa tipau pike. Ikeu, qo Joseph no atsa tipau pikeno, ninguno ithakeu no, Joseph ye pamu noqo no, pa je chuvepu, pa ye aqo kutholo süveke, pit lo süveke. Ikemu, pa no pamu noqo kipimi khile sükele ye, pa ye kushuluveke, pa ye Prime Minister, Egypt lo Prime Minister shiveke. From pit to Prime Minister. Telono, timi khunono timi kipimi khile tsüngina, palo kutovi chengina, Alhou lono aghungu khikdau promotion khakikhe tipau ithulu cheni. Telono, Ampeu hipau wone shiva. Telono, atughu piketoi, atughu piveketoi. Akimiji qhipu khikelo. Akimiji akhoto akiniu ye. Aghungu khilo. Timi kha thave paghaye. No ye palo kutove masake. Eno tiye kushokütsü ikemu tomlave ikemu kumoke. Komu Ampeu Jisü no tishilo ipi piva ke ono ningu kümtsü tipau shilu masake. Ike tina akiniu aküthü ninguno chulunkiu ye Ampeu akitheu, ado akitheu lo. Khilo nji uno, shil tsüghü mana pa ye shil masa keu ye, ningu ye Christian qo ye ado pe ithati keu khü masa ke. Time management. Ne, time management. Ado pe itha kemi, ado pe ithati kemi Kristo mishi masa ke. Ephesians 5, aro 16 lo pe, redeeming the time because the days are evil. Ado pe ithati lo, komu atsala ye, alhoksa ke ipi, ningu qo lo ithulu ani. Ningu qo lo, Apostle mi akedo 17, aro 21 lo, hilehi Paul no Athens lo kha kemiqo ghenguno atsa pisükeu ani. Ike Athenians and the foreigners. Athens city lo kha kemi citizen qo. Eno kicheghüzü foreigners ike qo ye kishi khichekeno Paul no pe. Komu Athens lo achekemi. Eno kicheghüzü, tilei, kicheghüzümi, tilei kughuno achekemi kümtsü no kütau keu shimono. Keu ala akithe sütsa lhenkeu, eno ininkeu lono panongu do pove cheke. Athens lo timiqo ngo foreigners ike qo ye keu kütau ye shimono, akithe lhenkeu, o keu, ado, akighi kha keno, keu ala akithe sütsa lhenkeu, eno ininkeu. To, panongu kimiye kütau kumkha ke. Putho pucho ado mthapüzü akikhi kahana ado poche kemi kapesü Athenians qomi heno oi ipchenge. Tighenguno Christian mi ye ado peithathi kemi shima sake. Joshua ke dolo 1 ado 8 lono Joshua no pi, putho pucho Bible eno Alhou tsa philo ipi peni. Putho pucho. Kütau ye putho pucho shikelo addiction ipi ke. Alhou ye khümla vekeu kapesü addiction ipi. Ikemu Bible salo ye Joshua 1 ado 8 kino putho pucho Alhou tsa phi eno tipau kümsü jana ba ye. No ye timi nguno alo kütsü shimnenge. Alo kütsü ye keu lono ipeghi cheni kea? Alo kütsü ye Alhou tsa lono ipeghi cheni. Eno itaghi atughu Thessalonica 5 aro 7 no pikeu no, tamo no inikhulo akighini shilo, pray without ceasing. Nono putho pucho akighini shikeu ye addiction kumo ke. Nono putho pucho Bible phikeu aki tiye addiction kumo ke. Ikemu Bible phikeu eno akighini shikeu nguno alou ado kütau no peithakeu eno khwaye mthakeu ado aro ke mthakeu ye tipau ye addiction ke. Alhou ye tipau ye khümla pena pa ye Alhou ye tipau no timi ship save cheni ke. Tighenguno Billy Graham no atsa lakhi ishi pi ke, if you are ignorant of God's word, you will always be ignorant of God's will. Nono Alhou tsa mtha ye. Nono Alhou tsa kudambo mzü shi kha ye. No ye okhu kupu julo. No ye Alhou pulou ye kiu keno mtha nani. Hosea 4 aro 6 no pi ke, iu timiqo ye Alhou tsa mtha keu lono paha kha vai. Tiye kuchou ke, Alhou tsa ithe pe ye ado peithathi, Alhou tsa peitha pe ye alo kütsü ani, kishi khima sakeno tipaqo kümtsü Alhou tsa no pitsüni, ikemu Alhou tsa mtha ve aye, akighini shimo ve aye. Ya, alaghi kütau no ado lono ado pove keu aye. Tighenguno Christian mi ye ado peithathi keu khü khima sake. Addiction ye keu kea, Alhou ye lhoksa keu kea, Alhou ye lhoksa ye, achughu kütau fast food le. Fast food ati, ninguno street lo alaghi lo ina paghaje keu, jumghai chulani, kemu tipau no Alhou ye shi chuvena pa ye, long run lo, khüsü wo kelo, timi shiaji baka kucho pu kütsa ngo ve keu fast food lono ipeghi. Tipau vecheo no ado peitha mtha keu keu kea. Aküzü kudol no zümasa, kudol no ithumasa keno, sleeping overtime. Ado mtha pütü zükeu. Timi no zü akelo no nono ithu. Nono ithu akelo no timi no zü. Akha tipau peitha mtha keu ye, ado peitha mtha ve keu vecheo no tipau ye kicheni. Khuno no chilo zücheni keno. Khuno no ado mtha pu zücheni pu ado peitha chichemo keno timi tipaqo küxü le khilemu toku le kebana. Kongu, Joshua 1 aro 8 keu toi, Alhou tsa putho pucho phi püzü, tipau lo kümsü thori kelo keu ghana pa ye, leno success top ye tle ghai. Eno, kini külüghi tle ghai. Ikemu, nina ado peitha mtha, nina Alhou tsa lo khoto shimo, akighini lo khoto shimo kelo ye, tipau ado peitha mtha ve keu vecheo no ni kütsa kungo ve keu shi, ninguqo no tipau ithulu ani. Ningu ye atsa kuthe kumkha kemu mobile phone addiction. Mobile ado mtha pu peitha keu. Itaghi peitha kelo, no ye mobile phone lo ku jangya. No ye ku channel keu lono odo pove cheni keno. Tighenguno khoto ke. Alhou tsa lo khoto shi mobile phone eno YouTube channel lono nono odo pove cheghi ye, no ye alo kütsümi shini. Ikemu nono fun ngo, comedy ngo, Ajeli, akighi kha keu lono odo po chegha ye, kuchou ye sülem keu toi, you reap what you sow. Nono kughi shikeno, no ye tipau ghili hunani ke. Nono züzügha no okhomlo kümtsü chani ke ono, no ye okhile tipau, lo o tipau. Ipeghi nani ke, tauno ninguno tipau ithipeni cheni. Romans akedo 12 ajo 1 lono pe, renew your mind. O kükümsü hipau akithe shilo. Timi kükümsü hipau akithe shinikeu, renew shinikeu, refresh shinikeu ye Alhou tsa nguno kütau ye kumkha ke. Teuno renew hipau ye Romans 12 ajo 1 lo keu ye hipau kümsü Greek tsa ye metamorphosis epeni, metamorphosis. Ike metamorphosis kiki ye transformed by renewing of your mind. Akikili sügha keu ye Alhou tsa lo jipkughi vecheono olhwayo khüdibo kile akeu ye keu no kile ani kea. Ninguno lhokhi lakhi caterpillar ipi thupcheni, caterpillar tipau ye lhokhi ke. Ike lhokhi tipau no keu ye lhokhi delu vecheni kea. Amimi butterfly lo vecheni. Ike tipau kümsü Romans 12 ajo 1 lo metamorphosis ipi kimighi tsa keu ye. Nono Alhou tsa pi aye, Alhou tsa tipau no okhe kilive püzü, kitsü püzü, lhokhi no amimi lhoke toi, okhe lo nono kümsü chekeu, pulo chekeu, mi chekeu, tipaqo kümtsü sholu keu ye, old mentality, old mindset ono khoiteke. Ikemu, timi kutomo no winner's mentality. Tol nani ipikeu akholo khakeu ye, te kono bana ba nono akighi khakeu, akimiji khakeu lono, okhe omlo kümsü kümtsü tile puwa cheni ke ono. Winner's mentality. Tol nani ipikeu tipau okholo ighi chemo ke. Paul no ke, Philippian 4 ajo 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Jisü Khrista no ishi kümtsü keu vecheono nye thogha kümtsü tol nani pe. Alhou tsa phikelo, Jisü no keu tol püzü akithe tekhe vekeno, tipau küka eno tipau ghungu, Romans 8:15 lo keu toi, Alhou ghungu kekeu lo ani no tipau ye, Jisü Khrista keu ghungu lo ani ke, teuno Jisü Khrista ye unlimited ke. Ike Jisü Khrista ningu lo eno tipau ghungu lo insa sükhana ba ye, tomla ve tipau kumkha. Romans 12 ajo 1 lo keu toi, ni renew shepu, transform shepu, caterpillar lhokhi lono ni kapasü butterfly kulani keu ye, Alhou tsa vecheono tipau süghülo ke. Tipau pesü ningu shi kümtsü lo ani. Ampe hipau wone shiva ke ono pike toi point abidiu ino pilincha keu ye, no ye khu pesü o mentor shinikeu kümsü ani kea. Identify your mentor. Khu pesü o spiritual master, o spiritual guide, ipi pinisha ingena, no ye tipau kimchilu masa ke. Aighi bola Alhou kemi. Khetone, khetone khani. Kem tipau dolo, no ye khu kükütsü, khu kighini, khu no shikumto, keu no olai kichetsü keu vecheono no ye toku shinani kena, identify your mentor. Khu no o spiritual guide and a spiritual mentor shingena, no ye tipau kimchilu masa ke. Ampe akitheu lo kela. Ninguno ithulu nikeu ye, 2 Kings 4 lo ithulu nikeu ye, Shunammite woman ipikeu ithulu nani ke, Shunam lo totimi lakhi. Keu Shunam lo totimi tipau lo, totimi tipau no, Elijah tungkupu kimchilu ke. Elijah no lokutulo Shunam vechekelo. Totimi tipau no ki vecheke, veche eno katha cheke. Kele totimi tipau no akimi lo keu no, timi hipau ye akimthe mshane. Te ono pa khapesü, new spiritual mentor shinge ono. Timi hipau no ikhoi kikele igroi kile ngol benke ono, aza, alakhu, Akhakha tuko kümtsü kutotsü püzü Alhou kuthulo Elijah no Shunem vechekelo topumi tipau no kila ngo püzü Alhou kümla shilucheke. Ike kono, ghulakhi, Elijah no pano kile ngo akeu no, Alhou no Elijah vecheo no totimi tipau kümgha chingikeu sape. Totimi tipau ye anhami ke. Ikemu lino Elijah tungkup kapesü pau spiritual mentor guide chilkeu vecheo no, anhau shekeu lono tungkup tsa vecheo no li ye akibo lo apu ithulu. Eno Alhou no akichikhi kepu akümla pulono li eno li kibo kümgha chikeu ye li no Elijah kapesü a timi hipau vecheo no nila khakhini ipi tipau khakütha shilukeu vecheo no tipau shiluketoi. No ye khatoi kino 26 lo khu no o mentor shinga. Tipau kimchulu masa ke. Piketoi Alhou kümlami ye timi khatoi khai. Ikemu Alhou kümlami kümtsü no angwa gha püsümla chemo ke. Hami ye business kemi gha inke. Ikehu no ye khu sasü kütsü kime kütna püzü Alhou kümla shingeno no ye tipau kimchulu masa ke ampe akitheu lo. Ninguno Elisha no Elijah sasü Alhou kümla shikha keu ithulu nani, ike tiye taghi Second Kings lono ithulu nani ke. Ike Elisha ye Elijah lo azü lesü chekemi ke, ika kümla ika shekhau. Ikemu Elisha no Elijah ju kimchulu keu no timi hipau ye Alhou keu. Alhou no hipau petha cheni. Tighenguno ni hipau pape veni ipu pape kelo. Le kishi pape kena pa ye. Atughi shi hutuki Gilgal lono hutuki. Ipu tena Gilgal lono Elijah no Elisha lo nyeu chake ghono nguvelo ipike. Ikemu Elisha no ipike. Moi, nyeu papeni ipu Gilgal lono Bethel lo ighi. Bethel lono Jericho lo ighi. Jericho lono Jordan lo ighi. Abidi lo hakha kemu papesü Elisha no Elijah lo sasü ikelo ashekha lo Elijah no Elisha ghenguno atsa lakhi pikeu no nyeu nya ke. No ye opela ighuno, ipela ighuno kushi spring shine kya ipike. Le, Elisha no atsa lakhi nchukeu no, nye nono mlau chekeu angwa gha akha tipau, vekishepu double portion spring shine ke ipike. Ikele, Elisha no, Elijah no, Elisha lo, tiye kusho kuchishen, ikemu, nono ino ukeu ithulu aye, oshinan ipike, ashekhau tsala tolo, Elisha no, Elijah kugha lo uchekeu tolo julu kelo, leina kükümgha aphive kükhe. Elijah ye, akichikhi pu kümla, miracle tache shi ipi Bible no pen. Ikemu Elisha no Elijah ngwa gha ithulu kelo, Elisha ye miracle akichikhi kepu 16 Alhou no pape thapüzü mla lo. Tekishipu ke, Elisha no Elijah ju kimchulu ke, eno phemo no pape ke, eno ashekha lo, kütau khumo ke kemu angwa gha khuke, angwa gha Alhou no petha chekeu ngwa gha khuke la, miracle 16 mla kulupu, Elijah lono angwa gha tipau ithulu. Tighenguno Alhou kemshaghi no, no ye khulo no angwa gha ithulu masa keno, khulo kütsü nalu masa keno, keu kije kütsü apchangina, no, no ye timi tipau phuma sa ke. Tighenguno identify the mentor. Khuno aghungu khala option ke no ye kümsa ngina tipau phulma sa ke, ninguno tipau lakhi mütsümishei shi ithinshen. New Testament lo Paul no Timothy mentor shipe panke. Ipu Paul no shipike, Timothy, inu Timothy ipike. Ike Paul no Timothy sasü Alhou kümla she. Eno Alhou kümla, missionary kümla, atughu, akiniu, akütüla, Alhou tsa kivu kapesü ayekha aküsüna khoshi mla keu ye. Alhou kümla tipau ye Paul chino kumoe, ikemu pa pa pemi, pa kuphu kemi, pa sho kemi, eno pa chokhe kemi timi khetoni no pa gholo mla keu gholo, Timothy ye pa no inu ipike, ike tiu toi. No ye khu sasü kütnapüzü, Alhou kümla mla khapüzü, khetoni kino mkütsügho, o khülo shikipuni shiani kino, no ye ampe lo, ampe akitheu lo lo mpivü lono, no ye tipau kimchi lu masa kepi ovlepe. Ashe khashi point pungu dolo ashe khau ye, identify your harvest. No ye kulaghi lo Alhou kükümgha aveu pu shiani kino tipau kimchi lu masa ke. Ashe ajelo vikula aveu pu shiaghi ye. Eno government service promotion aveu pu shiaghi ye. Business lo aveu pu shiaghi ye. Momu kiu kiu lo. Akhi kimiji lakhi ajeli thoka kümtsü kha keu lo. Tipau dolo no ye akhoto ye oghile keu shini shiani kea. No ye kughile huni shiani kea, khetoni kino mkütsügho lo. Ningu no Mathi 13 ajo 3 lono 9 lo jukelo, parable of seed sowing, momu parable of sower ipani kea, apiti küsü keu ahole tipau tsa kapesü pepani. Ampeu Jisü no pikeu no, apiti vesü kemi dolo hami no alapala vesüve, ipu timi no qodave. Hami no atuqu shove pukuve, atu shove pukuve, khetsü nye peghi phukhive, ayeghi gha keke. Eno hami no asahu shove pukuve, eno asahu no tipaqo ghüsüve ipi pani. Ikemu ayeghi kivi lo vesü lukeu ye shighi lhotsügho eno akhe ipi kimighi ipi pani. Tighenguno ningu no tipau lo lakhi akhoto shi tingikeu ye, nono chighi sade pesa kolo cheni. Momu Alhou kümla akimiji qhipu ajeli thoka lo mla cheni. Ikemu ino ovle pinikeu ye, nono timi ghungu khalumkeu kümla lo tsülucheghi maye, o akümla gho tipau ye, atu shove pukuve keu, alapala vesüve keu, eno asahu polo vesüve pu, abo ipeghi mo pu, atimti mo pu, piti khive keu, eno ghili humo ve keu shive nani. Ikemu nono Alhou kümla shichekeu lo, no ye timi ghungu khasüghi keu kümla pulo tsülucheghi ye, no ye de ayeghi kivi lo süla keu kighike. Eno tipau no, nono okha mlo kümsü kighini, o kümla gho pesü süchekeu toi, ati shighi, eno ati lhotsügho, eno akhe pithipüzü noghi nono mla chekeu kümla tipau, alo kivi shilu nani ke. Tighenguno, nono Alhou kümla shicheni, tighengu mütsümishei khumu Alhou kümla shimo keme kha Alhou kümla shicheni. Ikemu Alhou kümla shichekeu tipau ye, timi ghungu khasüghi keu kümla lono sücheni keu, ikeu ino pügha atu shou, asahu shou, alapala vesüve pu timi no nyeda qodave keu, eno ghili humo kepu ala, tsücheghi ye, no ye khetoni kino mkütsügho lo ye, nye timi ghungu khasüghi keu kümla lo, thia keve ghungu khasüghi keu kümla lo tsülumasa keu ghenguno, no ye opiti tipau ye ino pügha ado lono peve kemu ke. Ikemu keu lo ghile huni shiani keno, opi lono tipau mütsümishei shi tipau pekthi peni shiani. Alhou kümla shipüzü kishi masa kea. Leshe shighi, leshe lo tikini ajo lakhi no ipiketoi. Ashe lakhi no azü yeni shikeghuno agho ki phucheketoi. Tipau lo kimighi tsa kegho te, Alhou kümla shipu mamüzü itaghi noghi Alhou masa kea. Khaluni keghono mamüzü phunyu kumo. Khaluni keu ye aküpülü Alhou küpükini vecheono, eno Jisü Khristo vecheono khalani keu tipau tepa tsakta. Ikemu ayeghi hipau lo, kükümgha ithuluni keghono, akhe kemiji tipau ithuluni keghono ye, no ye ashe lakhi no azü yeni shikeghono agho ki phucheketoi, no ye mamüzü Alhou phumasa nani. Tipau vecheono Luke 18 aro lakhi no, topu chimiu lakhi no, tsala ki pesü lo, khaküthau vilo, lichipiu tsüvelo ipi tsala kipesü lo Khaküthau puna khicheke. Ike khaküthau no pikeu no nia lhokikithimi kumo. Ikemu totimi hipau no, chimemi hipau no, ighipu ikemu na khikeu no, I am already worn out. Eni züla. Ipu lichipiu tsüve ipi Luke 18 lakhi lo pa kete. Akhua kighini khila mamzü, nono keu phu cheni keno, nono keu mi cheni keno, nono keu kümsü cheni keno, topu chipeu tipau toi tsala kipesü lo kighini shi masa nani. Ikeu ina tipau pesü ningu shi kümtükle lani. Veke toi, khatoi kino, 26 ye, atsala, hami tikau ye ningu tile lo ne. Te ono all priority keu kea. O khila akimiji akhoto ye keu kea, atughu ye timi lakhi khalve masa. Ampeu Jisü Khristo ushe masa. Kugha tipau pesü o shiveni keu khakütha tipau no akhoto gholo akhoto ke. Veke toi aighi hipau lo kha kelo. Nono timi kipimi khetsü mala chagha ye. Palo kutovelo, palo kutovelo. Jisü no shikava ke, no ghi Jisü toi timi kipimi khitsü mla keu aghi ye. Amalim dolo, amulim dolo, amafo dolo, apaza dolo, omlo kemla keu tipau khapüsü no, nono ampia kitheu lo lo keu lo kilo no ye, akughi timi tsügha pe khive ke toi, khiva ke, dono, opelo no ampia kitheu lo ye, omo khomchi che ishi lo pension. Gholo akitheu no, ningu ye, ado pe ithathi kemi shipüzü. Ado pe ithathi kemi shipüzü. Nino keu mla keno. Eternity lo, Alhou sasü kushou keu lo kilo, nono ado kishi pove keno Alhou ye tipau olo kihi kila nishe. Alhou no ado skill kapa süpa ghono mla kemo keno. Alhou no shitsa ability talent no skill kapa süpa ghono mla kemo keno. Alhou no aka kini pesü lo skill no ye tipa kapa sü pa kapu pe kholu kemo keno. Alhou ye, ola ki, no ye pa ki lo thoko pu account tipa sü nani ke, kihi kila nani ke. Te ono te aküthü, ampia kitheu lo lo keu lo kila. No ye ado pe ithathi püzü, küpülümi. Eno, no ye kümgha keu shi masa ke. No ye khu pesü, o spiritual guru, guide shini shangina, no ye tipau ampia kitheu lo tipau, kimchi pu ilo masai, ashe kau shighi, no ye ku lakhi lo Alhou kükümgha ve pu shangikea, no ye tipau kimchi püzü, tipau lo ilo lo pa ye, kümgha keu shi nani. Number bidi, point pungu, hipau vekeu vecheo no ina pulani, ampia kitheu lo kila, nono point pungu hipau kapa sü no o khaküsü shipu ilo keu lo kila, ashi khila aghu khükümtsü lo toklu shi nani kepi pulani. Alhou tsa lono, eno Alhou mo süküsü no piani, khado ye kini no 26 lo. Ashi ajila lo kuno kha chekemi kutomo kha khiveni shani. Eno no ye, timi kutomo gholo no ghi lakhi shi khakhini shani. Tipau vecheo no, nono ha chekeu, nono ha chekeu alakhi. Momu alakhi akitheu, a new responsibility. Amo khu akitheu, eno angagha akitheu tipau ye okhi ani. Te ono, ashi aji lo kununu kemi, khado ye kini no 26 lo ithulu ni shani. Eno alakhi akithe, kha keu khü hipau lo nono pulu eno laju eno ha chekeu alakhi akitheu tipau no okhi ani. Tipau vecheo no, angagha kümla akitheu no, khado ye kini no 26 lo okhi ani ke, ningu tipau pesü, amlo kulo shipa lo kivi shipu thime küthü, ashi aji kivi ghenguno, alakhi ghenguno, angagha ghenguno, alo kivi shi khado ye kini no 26 tipau lo ilo peni shani, atsa shi khau, atsa hipau peni shani keu ye, Alhou no aulo tikha signet ring kapa sü Zerubbabel ke. Zerubbabel no angagha aka tipau ithulu keu vecheo no Jerusalem eno Judah lo pano governor shike. Tiu toi hi Alhou tsa chilu akemu dolo. Eno viewers qo dolo. Alhou no hami angagha kithe, alakhi kithe, ashaji kithe, tsünikeu musü tipau pesü nongu qo lo hipau shi kumtave. Keu no ithulu nani no te Alhou no ithani, ikemu signet ring, aulo tikha tipau kikhi ye, angagha, aküka, akumto, Alhou no kimiye keu nhejiju kuvesü keu shighi, chipo nongu qo lo pighi tipau ashekha shiluve. Alhou pulo shaghi pütü daghi ningu Ampeu kitheu lo video akiniu, eno Ampeu akitheu ghenguno atughu, tipau ithulu moje kutolo. Alhou kübükini no, nongu kümtsü kümgha tsü no, Alhou kivishi Ampeu hipau shekha shilupüzü, Ampeu akitheu loghi Alhou tsa chulunike, nongu qo kümtsü lo Ampeu Jisü Khristo kikimiye, eno Alhou kübükini, eno ghungu kimthe no, Alhou küpüzü lo, chikulumi kümtsü kümgha süpenike, Alhou tsa hipau kapesü, 125 video ashe khaushi nongu qo lo süghüluveni Alhou she.